No, richtig hop godą do mnie po naszemu, tak jak się tu godo. Ja, tutaj je Śląsk. Fajniście, co tutaj jeszcze mamy. Obejrzyjcie, gospoda. Gospoda, nie gospoda, no gospoda. To je po śląsku u starziku. Nie u jakiegoś dieda, jak to tam je po czesku. I no, gospoda u starziku. Są my na Śląsku richtig. Ja, tutaj też je Górny Śląsk, Cieszyńsko ziemia. Musimy o tym wiedzieć. Musimy pamiętać o naszej erbowiźnie. Witajcie, za mną pasmo śląskich Beskidów, zaś są my na cieszyńskiej ziemi, na Górnym Śląsku pod czeskim rozkierunkiem. Dzisiaj dziedziny Wele Jabłonkowa. Dziedziny, które kiedyś były sztattajlami od Jabłonkowa, no ale dzisiaj są osobnymi dziedzinami. Ostatnio byliśmy we Mostach, Chyrszawie i we Bukowcu. Obejrzyjcie se tajlik też ze Jabłonkowa w to nie widział. A w to nie widział jeszcze w Kludzenio do Śląska pod czeskim rozkierunkiem, to je we Peterswaldzie Peczwald, ja Piedwołd. Ze Czańskim tu plikujemy to wszystko. W to nie zno akuratnie historię cieszyńskiej ziemi, tak ganz akuratnie tu plikuje to we filmie o Jaworzu pod polskim rozkierunkiem na wschodniej tajli cieszyńskiej ziemi. Proszę was też na drugi kanał Śląsko Kultura, abonirujcie. Tutaj abonirujcie, w to jeszcze nie aboniruje, proszę was, kliknijcie knefel, subskrybuj, napiszcie jakiś komentarz, dajcie lajka, to do zasięgi, co by jak najwięcej nos oglądało, roztopierzejcie to, podawajcie dali. A proszę was też, co byście zadawali pytania tutaj. Chcę zrobić takie pierwsze Q&A, go dają to w necu na YouTubie. P i O, można by powiedzieć, pytania i odpowiedzenia. Kiedy no po leku w styczniu, toż niech te pytania się nazbierają, zadawajcie, a mam nadzieję, co będziemy mogli se troszkę pogodać, kiedy już będzie richtig zima, a dzisiaj jest październik, koniec października, no ale słońce blinduje i je ciepło, kole 15 stopni. Toż proszę was, na dzisiaj bycie ze mną, jadymy. Nowsi, Piosek, Pioseczna, Boconowice, Dolno i Górno Łomno. To dziedziny i gminy we morawsko-śląskim kraju, we krysie Frydek-Mistek. We Nowsiu kwateruje 3733 persony. We Piosku 1796. We Piosecznej 982. We Boconowicach 449. We Dolnej Łomnej 886, a we Górnej Łomnej 329 personów. We wszechobecnym cenzusie ze 2021 roku we Nowsiu śląską narodowość podały 154 persony, to je 4,1%. Polsko 650 personów, to je 17,4%, a morawsko 41, to je 1%. We Piosku śląską narodowość podały 45 persony, to je 2,5%, polsko 276, to je 15,4%, a morawsko 20, to je 1,1%. We Piosecznej śląską narodowość podały 43 persony, to je 4,4%, polsko 160, to je 16,3%, a morawsko 14, to je 1,4%.
We Boconowicach Śląsko narodowość podało 10 personów, to je 2,2%. Polsko 105 personów, to je 23,4%, a Morawsko 1 persona, to je 0,2%. We Dolnej Łomnej Śląsko narodowość podało 26 personów, to je 2,9%, Polsko 167, to je 18,8%, a Morawsko 6, to je 0,7%. We Górnej Łomnej Śląsko narodowość podały 4 persony, to je 1,2%, Polsko 58, to je 17,6%, a Morawsko 7, to je 2,1%. Niektórzy podali 2 narodowości. A przyjmungu tutaj nie było, no ale podług sondażu ze 1920 roku, co zmajstrowali delegaty Śląskiej Ludowej Partii od Kożdonia, we Nowsiu 65% było za Polską, a 35% za Czechosłowacją. We Piosku 60% za Polską, 40% za Czechosłowacją. Ze Piosecznej nie mamy wyniku. We Boconowicach 80 za Polską, 20 za Czechosłowacją. We Dolnej Łomnej 65 za Polską, 35 za Czechosłowacją. We Górnej Łomnej 60 za Polską, 40 za Czechosłowacją. Wyniki biera ze buchu od Jerczyńskiego Historia Narodu Śląskiego, Historia Śląskiej Nacji. Place te po 1920 zostały dali przy Czechosłowackiej Republice. Place te leżą od 93 do 104 km na południe od Katowic. No i bliżej je no wsi, a no i dali Górno Łomny. A nasza rajza napoczynamy od dziedziny no wsi. Po polsku na wsie, po czesku na wsi. Co my przy Bahnhofie, przy Glajzach. No wsi przynależała pierwej do starego Jabłonkowa. No ale kiedy powstał nowy Jabłonków, troszkę wyżej za Łolzą, to stała się osobną dziedziną. Jeszcze nie skorzej, w latach 1960-1994 zaś była tajlą Jabłonkowa. W 1577 funguje to miano na wsie, no ale dziedzina powstała już może w XIII stuleciu. W połowie XVII stulecia 1/3 personów, które kwaterowały tutaj, wyjechała. Czemu? Z kuli tego, co duś przełaziły tutaj łopce wojska i często wylewała Łolza. Za mną polsko szkoła. No kto widział poprzednie tajliki z tego placu, to się nie dziwuje z kuli tego. Na szkole jest tabulka ku zocy Władysława Sikorskiego, polskiego generała, który był tutaj w 1914 roku. No ale na szkole mamy też fana Czeskiej Republiki. Pochodzi stąd Halina Mlynkowa, my powiedzieli po śląsku Młynkowo. Narodziła się w 1977 roku we niedalekim Czyńcu, kaj za niedługo bydymy. Pieśniorka, gwiazda popkultury. Przewijało się też tu familijne miano Michejda, Tadeusz, Franciszek, Władysław. To były polskie narodowe działacze. Jerzech przed wchodem do Wanilickiego kościoła. Kościół dzisiaj przynależy do Śląskiego Wanilickiego Kościoła Augsburskiej Konfesji. Pierwszy kościół, który tutaj powstał, był drzewiany, a wybudowali go w 1791 roku. Ten jest z 1820 roku, jako nam skazuje tabulka, a tak richtig szrajbunek na murze. To nie ma ani po śląsku, moim zdaniem, ani po polsku, ani po czesku. Co mamy szrajbnięte? Mamy cytata ze Jana Naledali, co cesarz Józef II pozwolił, bez V mamy, Leopold II i Franc I potwierdził, a Albert książę, to tu nie wiem jak to przeczytać, co to jest za słowo, sasto cieszyńskie, osobliwą, i tu też nie wiem,
Tajla, Forytował, to zbor pomóżcie mi proszę, augsburskiego, tam jest skrót AUXP i punkt wyznania sobie i potomkom z ochotą wybudował, nie wiem, Eli to jest L, albo 1820 rok. Jeszcze mamy fara, i daty 1793, 1890, no to myślę, co w 93 powstała pierwsza, a ta albo też przebudowali ją w 1890. No i mamy wanielisko szkoła Emaus z 1808 roku. Fungowała do 1870. Od tego roku to jest farny dom, zborowy dom. No a od 1998 wyremontowali to, no i fajnie wygląda, choć już tynk troszkę schodzi. Wieża tego kościoła dobudowali dopiero w 1849 roku. Czemu tak nieskoro? No, podziwiajcie se do mojego filmu o Bielsku, o wanielikach na cieszyńskiej ziemi. Hań godom gnał, czemu tak je. I też czemu tak richtig nieskoro, bo w 1791 powstał tutaj kościół. No tu było większość wanielików już od czasów reformacji, od XVI stulecia, a 100 lat do zadku było tu 60% wanielików. Nie ma tutaj kościoła katolickiego. We Jabłonkowie. No tak skrótowo rzeknę ci, co nie wiedzą, no katolickie Habsburgi tutaj reskirują, a tutaj mamy wanielicko, no tak richtig większość we wielu dziedzinach, jako tutaj było, Co dalej jeszcze możemy rzec? W 1914 roku godnie święta przeżywał tutaj Józef Piłsudski, brygadier. No czemu tutaj? No bo on był brygadierem w austro-madziarskim wojsku. Była pierwsza światowa wojna. Te place to były Austro-Madziary. No to tak richtig w ogóle Piłsudski go dają marszałek. On nigdy nie był marszałkiem. Marszałek to on se sam nadał ten tytuł, co by nikt nie był wyżej od niego. On był brygadierem i tela, i koniec. Nie był jakimś genialnym wojskowym. Czemu w ewangelickim kościele Piłsudski był? No bo on był lutrem i no on przeszedł do luterskiego kościoła ze katolickiego. Był to przechód pragmatyczny z kuli jego baby. On nie był jakiś fest religijny i to też z kuli tego mało kto wie, co Piłsudski tak richtig to był wanielik. Przy kościele łażą se łowce, no obejrzyjcie jako to richtig je. A ja jeszcze muszę wam wspomnieć, co żech tutaj dzisiaj był na nabożeństwie. Mamy 27 października i było to reformacyjne nabożeństwo z kuli fajeru reformacyje, który przypadło, no jak wiemy, 31 października na pamiątka wydarzeń ze Wittenbergii ze 1517 roku. No, czemu przodziej tutaj fajrowali? Nie wiem, Eli tak je we wszystkich farnościach tutaj w Czeskiej Republice. No, ale może nie ma to odosobniony Beispiel. Z kuli tego, co 31 października to nie ma wolny dzień we Czeskiej Republice. No, we polskiej też nie. No ale no, wanieliki mogą se
wolny dzień wziąć. Nie wiem, jak to tu jest zagwarantowane. Nie ma tutaj nabożeństwa na 31 października. Nie ma też na 1 listopada, na pamiątka umartych, albo też świętych, bo roztomajcie to jest też pod polskim reskierunkiem są i nabożeństwa na 31 października i na 1 listopada w ewangelickich kościołach. 1 listopada je wolne pod polskim reskierunkiem. Tukej nie. To jest normalny roboczy dzień. We Czeskiej Republice mamy większość personów, których religio nie interesuje. Godą o tym w jednym z tajlików tutaj pod czeskim reskierunkiem, w jakiejś dziedzinie, kuknijcie, se poszukajcie, a słuchajcie, dzisiaj było tu wiele personów. Te place cieszyńskiej ziemi to są najbardziej religijne place pod czeskim reskierunkiem. Tutaj jeszcze ludzie wiarą się richtig interesują. Są katoliki, są ewangeliki i nabożeństwo było polsko-czeskie. Niektóre fragmenta były po polsku, niektóre po czesku, ale ksiądz, który to kludził, było widać, co chyba Czech, i Ślązok, raczej nie. W każdym razie czesko-gotka to jego pierwszogotka, było słychać po akcencie, ale po polsku też dobrze godał. Po polsku, starał się po polsku, choć były takie fragmenta, kiedy tak richtig powiedział coś ich po śląsku. Zamiast powiedzieć myśmy poszli, to powiedział my poszli. Zamiast powiedzieć będziemy iść, to powiedział będziemy iść. Tak jak tutaj słyszę, tu większość personów też nie godo po polsku i po śląsku tak richtig. I on to słyszy i tak ze słyszenia też się myśla tego polskiego tutaj uczył. Kozanie było po czesku, pieśni były niektóre po polsku, po czesku, czytania niektóre po polsku, niektóre po czesku. Troszkę inaczej to tu wszystko wygląda. Już nie pierwszy raz jeżdżę w ewangelickim kościele na zachodniej cieszyńskiej ziemi, toż tej, która dzisiaj znajduje się pod czeskim reskierunkiem. I tym, którzy interesują się taką, można powiedzieć, też socjologią religii, to proszę, przyjedźcie. Nie trzeba być jakoś też ekstra religijnym, ale warto się zainteresować też tą kulturową warstwą, jeśli się rozchodzi o religię. Słuchajcie, piękna pogoda, piękny landschaft, Beskidy, możemy naprawdę się zachwycać, a są my w kolejnej dziedzinie. Po śląsku pioseczno, po polsku piaseczna, po czesku piseczna. Pierwsze osadnictwo to 1446 rok. 3 braciów ze Jabłonkowa, bracia z Krzek, przybyli tutaj i zamieszkali. To była ostatnia dziedzina, która się wyodrębniła ze Jabłonkowa. W 2000 roku referendum, rok nie skorzej, mamy tutaj już osobno dziedzina. I co tutaj mamy? Kaplica. Ktoś rzeknie, co kaplica, nic takiego, ale kaplica pod mianem Matki Boskiej Częstochowskiej. Macie to w innych tajlach Czeskiej Republiki? Raczej nie. Mieliśmy jeszcze po drodze krzyż ze szrajbunkiem po polsku. Mamy fajną chałupa drzewianą. To jest Beskid Śląski pod czeskim reskierunkiem. Cieszyńsko ziemia
na Górnym Śląsku. Piosek. Po śląsku piosek, po polsku no powiedzielibyśmy piasek, no ale funguje tutaj miano na tabulkach też piosek, toż w niektórych dziedzinach mamy te miano takie richtig śląskie, które funguje, można powiedzieć, amtowo, a w niektórych mamy polskie, jak beispiel na wsi, a po śląsku je no wsi. Po czesku pisek. W latach 1980-90 sztattajla Jabłonkowa. Pierwsze osadnictwo to 15 stolecie. Za mną kościół śląski, kościół wanilicki, augsburski, konfesyje. No moderny, nie pokazuje wam zazwyczaj modernych kościołów, no ale to jest ten beispiel. Powstał on w latach 2003-2010. Niektórzy mogą rzeknąć, nie budują nowych kościołów we Czeskiej Republice, zawierają kościoły. No ale tutaj mamy Śląsk, tutaj wiara czymie się fest mocno. Czeska Republika to najbardziej niereligijny sztat w Europie, drugi chyba najbardziej po Estonii. No, tak jest we Czechach, no ale my są na Śląsku i tutaj na tej cieszyńskiej ziemi kaj wiara czymie się najmocniej. No we Morawach też jeszcze na tych dziedzinach nie ma najgorzej. No na Śląsku, we dużych miastach też mamy gorzej. To jest normalne. Na dziedzinach mamy ludzi bardziej wierzących, a w miastach nie. Mamy tu też kościół katolicki, no ale jadymy dalej. Jeszcze 3 dziedziny. Bocanowice, tak po śląsku mianujemy ta dziedzina, po czesku Bocanowice. Pierwsza zmianka to jest 1621 rok jako Boczanowicze. Pierwsze osadniki to są wołoskie pasterze. A skąd miano? No widzicie w wapieniu Boczonia. Boczoń, tak po śląsku mianujemy tego ptoka. Pierwej dziedzina była związana ze Łomną. Dopiero 1822 rok to jest oddzielna dziedzina. W latach 1975-90 Bocanowice były sztattajlą Jabłonkowa. Było tu mało wanilików, 100 lot do zatku 20%, większość to były katoliki. No i musimy wiedzieć, co kiedyś w tych wszystkich dziedzinach, prawie wszyscy, prawie 100% to była autochtoniczna ludność. No, podali mi wołoscy pasterze, no ale kiedy mieszkały te pasterze już tutela lodno, to możemy powiedzieć, to były Ślązoki. Ja, teraz się to pomieniło i jest też ludność czesko. No to wszystko tutaj jest taki miszuk. No jest ludność czesko, jest ludność śląsko. Polsko, no tak na tych dziedzinach richtig etnicznie raczej nie są, no ale uważają się za Polaków, toż ta autochtoniczna ludność niektórzy się uważają za Ślązoków, niektórzy za Polaków, niektórzy jeszcze mono za Czechów. No są też persony, które się uważają za Morawioków, za Słowoków. Tutaj mamy ta granica. Kiedyś jeden sztat Czecho-Słowacyjo. No to jest miszung kulturowy tutaj na cieszyńskiej ziemi. No mamy jeszcze Cygonów, ja, co my pokazywali. Ja, fest Wiedowne Place. Dolni Łomna. Łomna Dolna. Dolno-Łomno. Takie są miana czeski, polski, śląski. Nie? Pierwsze osadnictwo to XVII stolecie. Przychodzą tutaj ze Jabłonkowa. A miano tej dziedziny bierze się od rzeki. No, kero tutaj szumi, słysza po prawej. Kero uchodzi do Łolzy, Łomno. Ja? No, rzeka to życie, rzeka to też żywioł, niebezpieczeństwo. Wiemy, jako było niedawno powódź. No tutaj wielka powódź była we sierpniu 1939 roku. Zniszczyła i Dolno Łomno, i Górno Łomno, do której jeszcze pojadymy. W latach 1975-90 była to sztattajla Jabłonkowa. Sumy na areale Matice Sleska. Nie wiem, co to jest Matice po czesku, no ale
na śląskim areale my są. No bo są my na Śląsku, nie we Czechach. Czechy to region Czeskiej Republiki, a Czeska Republika jeszcze godą, nie już godą we filmach, no ale rzekna jeszcze składa się ze Czech, Moraw i Śląska. Mamy to we wapieniu, mamy to we konstytucji. Areal wybudowany w latach 1968-69, drzewianno zabudowa i od 1969 mamy tutaj festiwal Śląskie Dni. No ja są my na Śląsku. We drugi weekend września pokazywali my Gorol, festiwal we Jabłonkowie. To je niedaleko stąd i tu je kultywowano ta śląsko tradycja. Sumy na moście fajnie szuminą rzeka, a ja wam chcę rzec to, co się przytrafiło tutaj z 16 na 17 sierpnia 1944 roku. Mamy jeszcze drugą światową wojnę. Mamy tu desant skupiny sowieckich spadochroniarzów. Część z nich poginęło z kuli niemieckiej obławy. No i mamy tutaj dynkmal, który je kuzocy tych, którzy bili się ze hitlerowcami. 44 rok, no i między inkrzymi Bajan Władysław. 44, nie wiemy genau kiedy, no ale on był w tej skupinie. Inksi poginęli, no głównie mamy 44 rok, mamy też 45, no myślę, że to były tutaj autochtony, no Sikora je to miano, które tutaj je, no mamy też germańskie familijne miano Richard. Jako je historię tych personów można roztomaj to, można nie wszyscy zusammen ze Sowietami bili się przeciw hitlerowcom, a wszystkim zmajstrowali jeden dynkmal, nieznano partyzantka, ja, Dąbrowsko. To zno ta historia tych personów niech rzeknie. Trochę autoków tutaj mamy na parkplacu. Widzę trochę ludziów, co wandrują po górach. Drzewiane chałupy. No, kiedy są my we małych takich miastach we Czeskiej Republice we weekend je próżno. Kaj wtedy są persony, które kwaterują, ktoś mi powiedział we górach. No i richtig tutaj, no widzimy, ja, obywatele Czeskiej Republiki wolne dni spędzają na górskim wędrowaniu. Widzicie to, co ja? Koń z drugim koniem na chodniku. No ja. Sumy we centrum dziedziny. Tutaj mamy szkoła i przedszkole. Na wierchu mamy krzyż. Eli kiedyś to było coś kościelnego, nie wiem. Szkoła z polską gotką nauczaniu miana Sienkiewicza. No, nie mogli dać jakiegoś śląskiego Helda Sienkiewicz i Śląsk? No nie bardzo. No i dynkmal. Dynkmal ku zocy tych, którzy polegli ze Dolnej Łomnej we I światowej wojnie po polsku. Szajbnięte szkoda, co nie po śląsku. Uprasza się przechodniów o zmówienie krótkiej modlitwy za naszych poległych i za fundatorów tego pomnika. Szuster Cieszyn. Teroski od domy zoca tym wszystkim. Genau przy tej szkole mamy staro szkoła drzewiano. To jest replika z 1852 roku. No, replika szkoły, która tutaj stała w tym roku. To nie ma oryginału. Co mamy? Muzeum. Nie zabrał, że koron w gotówce. Obejrzymy, eli mnie wpuszczą. Mono wchodzie zdarma. Je jakoś wystawa. Idziemy. Wchod wiela w to dono, ale ja nie miał koron, to mnie wpuścili zdarma. Z hopem idzie się dogodać
po śląsku. Tu mamy na wierchu taką wystawa, na dole już z Zachopem Godą. Jeszcze wam pokażę jakieś przebitki. Tak to mamy, jakiś film też kręcili czeski tutaj. No i tak to jest. Karel Gott, ja. No, richtig hop godą do mnie po naszemu, tak jak się tu godo. Ja, tutaj je Śląsk. Fajniście, co tutaj jeszcze mamy. Obejrzyjcie, gospoda. Gospoda, nie gospoda, ino gospoda. To je po śląsku u starzyku. Nie u jakiegoś dieda, jak to tam je po czesku. I no, gospoda u starzyku. Są my na Śląsku richtig. Ja, tutaj też je Górny Śląsk, Cieszyńsko ziemia. Musimy o tym wiedzieć, musimy pamiętać o naszej erbowiźnie. Chciałbym wam jeszcze pokazać jedną rzecz tutaj w dziedzinie, no ale autokiem nie wiadymy, a piechty pokazuje GPS 1,5 godziny. No, 3 godziny w 2 zajty to już by się zaćmiło, kejbych tutaj z los. Nie ma ich narychtowany na takie coś. O co się rozchodzi? Leśny kościół, no tam jest jakiś ołtarz, kamienny, o to się rozchodzi. Na całej cieszyńskiej ziemi takie rzeczy były. We Wiśle, we Ustroju, no ale i tutaj pod czeskim Reskierukiem. Kiedyś to było wszystko, kiedyś to był habsburski sztat, ja. Po 30-letniej wojnie, po 1648 roku, a tak richtig tu pora lot nie skorzej po śmierci Elżbiety Lukrecyje, co że godą przy tajliku o wanilikach we Bielsku, kuknijcie se tam. A że do 1707 roku, pora 10 lat, wanilicko konfesjo była nielegalno. I waniliki nie poddały się, nie przeszły na katolicyzm i no potajemnie żykali we lasach, we takich leśnych kościołach, skryci. No bez to to je tak daleko. Kuknijcie se ten film o wanilikach, proszę was, jeśli jeszcze żeście nie widzieli. A my jadymy dalej do ostatniej dziedziny. No nie wiem skąd się to wzięło. Pół godziny, słuchajcie, roztomili. No ale wyboczycie, kej nie puda. 2 zajty to jest godzina. No, a tam w sumie ino kamień mu, no jakiś krzyż. Żebym wam powiedział, o co się rozchodzi. Kto będzie chciał, to pójdzie. Horni Łomna, łomna górna, górno łomno. Po czesku, po polsku i po śląsku. Kiedyś Dolno i Górno to była jedna dziedzina. No i w latach 1975-90 Górno też była Stadtteilom Jabłonkowa. Za mną rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem Podwyższenia Świętego Krzyża z 1896 roku. Neogotycki w sznicie. Pięknie położony, piękny landschaft. No i to wszystko to są piękne śląskie Beskidy. Ja wam dziękuję za dzisiaj. Jeszcze latoś będziemy na tych placach we Czyńcu. Chyba za 2 tygodnie to wypadnie. Abonirujcie kanał, filujcie mnie na Facebooku, Instagramie i zadawajcie pytania do PIO. Pytoń i odpowiedzi. I polecam kanał Śląsko Kultura. Jadymy durć. Bawcie się.